Omukoro gw'okurongoora abeegi abaayetabire omu mpaka z'ebitaaguriro hamwe n'ebyeshongoro by'enzaarwa kuruga omu mashomero 21 omu ihanga ryona gukoreirwe omu rurembo rwa Fort Portal. Aha niho omuhiirwa w'Obukama bwa Tooro Harriet Nyakake asiimire gavumenti ahabw'okutandikaho curriculum ninga shi engyenderwaho omu by'obwegyese egyendereire kwinegyeza eby'enzaarwa. I call upon the education officers to put this into practice or emphasis on it so that when you enforce culture or teach culture in schools, we shall get good leaders and we shall get the nation will be, will be built on a very good foundation. Ebigambo bya Nyakake nikyo kimwe n'eby'enganzi y'obudingya bwa Bwambwa Wilson Muburya ogizire ngu nikiija kuhamya eby'obuhangwa. Integrating culture into the curriculum is very, very vital because we have the norms and these norms need to be transferred, need to be heard, need to be used and people have to embrace them. Uganda etwire neegyendera aha nshoma y'abajungu ekireeteire baingi baayebwa emicwe hamwe n'emitwarize eki minisitule erikugyezaho kugorora. And because they have come and because of mixed culture, ours is going and the way to defend it and to protect it is it can be put in the school. Baitu hati norora omwana obu akuba naazina, naazina nk'omutooro, obu akuba naarubata, naarubata nk'omutooro, kati nk'omutooro owaakubaire, naajwara nk'omwana nku arikujwara, naaba amanyire abatooro barya bati, abatooro baramukya bati. Kwonka okuza kushongora kurungi abeegi omu by'enzaarwa nibeetenga abashomesa abakugu. Obu n'abandi abahairwe entebe enkuru kwebembera ebintu binu eby'obuhangwa n'eby'enzaarwa tibarikumanya nibimanyisa ki. Nosanga omuntu mukuru rundi musomesa rundi ki tamanyire nk'oku bakomaga embugo, tamanyire nk'oku bacunda amata, tamanyire nk'oku bakora ekinyege. Omu nsi yoona, okushomesa eby'enzaarwa nikihagirwa ekitongore ky'ensi yoona ekya UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, kwenda kukuuma obunyakare omu nganda. Of this occasion. Gashakwa Jonah Tusingwire.